Dipeugah peurunjuan kekerasan laju, dimuprang meugasu lé. Di luwa nanggroe meunan cit dimita negara-negara nyang sokong, nyang dukung. Nyan cara gob. Maka jak meurunoe keudeh. Meunyoe peugah Aceh Merdeka, atau meurunoe bak ILC. Bèk beurubah até ka lôn peugah nyoe. Nyoe cara cok merdeka. Deungoe cara cok merdeka. Beuna perlawanan. Baik nyan kekerasan maupun non kekerasan. Beuna perlawanan secara kontinu. Nyoe cara cok merdeka dan cara pikir merdeka. Nyang keudua, paling nyang keuphon, peugöt peumimpin negara. Peumimpin negara, presiden negara, PM negara, Menhan negara, panglima perang negara. Nyan seutien bui phon, bui wahid nyan. Ha? Nyang keudua, beuna aksi, beuna perlawanan. Nyang keudua, ka lôn reubah cara. Nyang keudua, beuna perlawanan, beuna prang. Prang jih, prang secara kekuatan rakyat, prang secara beudé. Nyan beuna. Meunyoe nyan hana, kon peujuangan laju. Kon. Peugah-peugah keu galak-galak. Keu galak-galak. Pakon peugah meunan? Wali geupeugah lagèe nyan. Bèk tapeugah ikot peujuangan wali. Tapi han taikot saban lagèe wali. Nyang ka lheueh wali peugöt. Nyoe peureulèe lôn paham nyoe. Oh, untuk maté beukeumah teuh jeuet. Nyan memang lagèe nyan peujuangan. Nyang bèk tameunyeurah lé watèe ka keumah gob tameunyeurah. Nyan nyang bèk. Maka lôn peugah, nyoe adalah fase terburuk. Si Muzakir Manaf, Malik Mahmud lheueh jimeunyeurah, teuajok jabatan lom keu pengkhianat nyan. Nyan lôn peugah sabe. Ha? Nyan sabe-sabe lôn peugah. Lheueh jimeunyeurah, teuajok jabatan lom keu awaknyan. Tapeukaya lom keu ureueng pengkhianat nyan. Tapeukaya deungon segala cara tapeukaya awaknyan. Kon brat that dilap. Brat that dilap teuh. Kon masalah hanjeuet tamuprang. Bèk lheueh tamuprang, tajak meunyeurah. Nyan nyang bèk. Papua. Ka ié tingkat grade awaknyan. Kalab jitamong dalam persidangan PBB nyoe. Le that negara-negara nyang ka idukong. Geutanyoe soe dukong? Malaysia hana idukong nyoe. Singapura hana idukong nyoe. Thailand hana idukong nyoe. Tapeugah perjuangan. Tamulai bacut-bacut. Han jalan lé bacut-bacut, bèk jak poh bansa, nyan baru ka itamong. Bèk jak poh bansa. Tapeugah perjuangan bacut-bacut, tapoh bansa. Peue makna poh bansa? Lheueh ipoh lé peuté si Malik Muzakir Manaf, tapoh lé tanyoe lom. Hanjeuet keureuja bak RI, nyan sipa-i Jawa, nyan kafé Pancasila, hanjeuet ikot lé nyan. Ha? Ya awaknyan dipeugah laju. Keureuja peue-peue nyang galak keudroe luwa nanggroe. Ikeureuja bak nyoe, bak restoran nyoe, restoran nyoe. Péng itamong laju. Sedangkan rakyat hanjeuet keureuja lé. Hanjeuet keureuja nyan bak RI. Beulagèe lôn beukuduek keudroe sinoe. Hanjeuet keureuja. Peue kupajoh mai lôn bak bèk até bèk kukeureuja. Sedangkan perjuangan sapeue tan. Nyoe nyang han ék dipike lé awak nanggroe, maka ortodok-ortodok plus mandum tinggai luwa. Han ék pike meunan, keucuali lagèe Teungku Fajri nyang ka cahé lé cara peugah haba. Jadi deungoe dulu gata peugah. Maka lôn peugah uroe nyoe, tugaih ureueng luwa nanggroe, baik pribadi maupun sistem negara, peugöt dilèe lakèe sokongan dukungan internasional ilèe. Nyan peukuat laju. Kiban cara hana nyang mampu. Meunyoe hana nyang mampu, kirém ureueng nyang mampu, mita ureueng nyang mampu. Kiban cara, meunyoe hana cit, tamatlah. Bèk peugah-peugah teka. Meunyoe memang nyan hana, oh, tanggong jaweueb geutanyoe mandum bansa. Hai ka beutôi, tapi kon beuna peumimpin jih ilèe. Ha, jadi ureueng barô jitamong keutika ka na peumimpin, rak mabé-habéh ka empat mabé. Kana nyang tanggung jaweueb kheun. Jadi nyoe keuh teungku-teungku nyang lôn sampaikan. Ha, jadi meunyoe beuna planning, peue planning jih? Muprang? Peugöt planning, mita beudé, mita beudé, mita teuntra. Kan nyan planning jih. Persiapan kheun. Oh, hai tamuprang. Peue laén peugöt? Revolusi. Revolusi berarti peugöt persiapan revolusi. Beuna koordinator. Beuna seuruan nyang saban. Nyan kheun cara peugöt persiapan. Bèk deka, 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 peugah haba. Tapi sapeue persiapan tan? Peugah lé, coret bak keureutah suara. Jadi, kana awaknyan di luwa nanggroe, hana keupeuntengan sapeue-sapeue masalah nyan. Jeuet peugah-peugah meunan. Tapi, koordinasi hana. Alam ipeugöt koordinasi dari 2 thon nyang awai, nyang ka lewat, 2 thon. 2 thon ilèe peugöt persiapan berhadapan dengan pilkada, peugöt geutanyoe boikot pemilu nyan. Ka 2 thon ka tapeugah haba nyan. Seuruan nyan ka 2 thon tapeugöt. Persiapan nyoe ka 2 thon. Nyoe tiba-tiba. Hana teungeut malam, peugah lé, coret bak keureutah suara. Watèe tapeugah nyan cara-cara aneuk miet, apa kheun, aneuk miet meu'en abèe, ka beungèh. Ka hana galak lé keu Aceh Merdeka, cit gobnyan cit sigoe sapeue, nyan basa. Nyoe keuh nyang karu uroe nyoe, nyoe keunoe. Peue salah keu ureueng-ureueng kheun keu lôn? Hana salah. Karena hana peumimpin. Hana peumimpin. Nyang kheun-kheun kan ureueng hana éh teungeut, tuan. Hana éh teungeut. Karena éh keureuja keudroe, éh leupeng keudroe keureuja. Ha? Ba lé lam koma lé, cit. Keupeue cok uroe tan. Ha, kan? Bèk tapeugah keu malam, cok uroe hana. Payah gantung, payah ikat pruet. Ha, peugah lé, di ureueng nyang nyoe deungoe teuh. Limong droe teuh, 10 droe. Kiban cara keuneuk boikot pilkada lé 10 droe ureueng? Kiban cara keuneuk peugah pilkada, boikot 10 droe ureueng teuh nyang jak, limong droe icorek. Nyan pun cara cok merdeka. Kon brat that hilaf. Cara cok merdeka beutôi, tapi beuna saboh organisasi,